E nā hoahānau ma nā kihi ʻehā o ka honua nei, aloha nui kākou. Eia nō mākou ka hui kula Kāpaki ma kēia Lāpule nei e hui ana me ka hauʻoli nō me ʻoukou no ke aʻo ʻana mai e pili ana iā Iesū Kristo a me ke Akua ma ke Kauoha Kahiko. A mahalo nui no kēia hui hou ʻana nō o kākou a he mahalo nō hoʻi i nā hoa kamaʻāina ʻo Lono, Ahulani a me Pōmaikaʻi. Aloha nui iā kākou. A ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Keliʻikanoe Mahi a naʻu nō e hoʻokele iā kākou i kēia hui ʻana no ka haʻawina no ka lā 11 a i ka 17 o ʻApelila. A e nānā ana kākou i ka haʻawina no ka lā Pākoa i kēia lā, a na Pōmaikaʻi e alakaʻi iā kākou ma ia aʻo ʻana. Mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi. A i kēia manawa e pule ana ʻo Lono i ka pule wehe a ma hope na Pōmaikaʻi e hoʻomaka ana i ka haʻawina. E Lono! E hoʻomalu, e hoʻomalu kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ke ʻākoakoa nei ma ke keleaʻo i no ke kūkā kamaʻilio ʻana no kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, me kāu hana ʻana me nā poʻe kei, kāu mau poʻe keiki ma kēia honua nei. Mahalo mākou iā ʻoe no kou aloha, lokomaikaʻi, ahonui iā mākou i nā manawa a pau. A mahalo pū nō hoʻi mākou iā ʻoe no, no kou alakaʻi ʻana mai iā mākou ma ko mākou mau ola. Nāu nō e alakaʻi a kōkua mai i nā wā a pau, i nā wahi a pau. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou me ka ʻUhane Hemolele. Nāna nō e hōʻike mai i kā mākou e ʻōlelo aku ai. A e ʻoluʻolu e hoʻopiha mai i ko mākou mau naʻau i kou aloha a me kou lokomai, lokomaikaʻi. A ʻoiai mākou e, e hoʻomanaʻo ana i ka mō, mōhai nui a kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ke nonoi aku nei mākou iā ʻoe e hāʻawi mai i ka, ka manaʻo a me ka noʻonoʻo e pono ai no ka hōʻike pono ʻana no nā mea āna i hana ai no mākou. A eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻAe, mahalo. Hiki ke lohe maikaʻi? Okay. Oh. Okay, no laila, e hoʻomaka kākou. ʻAe, no laila, uh, pili kēia haʻawina i ka lā Pākoa. Um, ma mua o ke komo ʻana i ka haʻawina mai Come Follow Me, ua makemake wau e hōʻike uh, i kēia mea. Hiki ke ʻike kēia? ʻAe, okay. No laila, um, makemake nui wau i kēia um, wahi paena pūnaewele uh, ma ka um, churchofjesuschrist.org, um, Easter Day by Day, a ua hoʻomaka ʻo kēia ka um, Palm Sunday. Um, no laila, um, loaʻa kekahi mau manaʻo haʻawina um, wikiō paha i hiki ke nānā i kēlā me kēia lā o kēia pule. Um, i hiki ke uh, hahai iā Iesū ma kona pule hope um, uh, ma kēia um, no ka lā Pākoa. No laila, ua makemake wau e hōʻike iā ʻoukou i kēia hiki pū ke kelekiko i kekahi helu a um, kelekiko ʻia kekahi paukū um, i nā lā a pau. No laila, ua hoʻomaka kēlā i kēia lā. Um, no laila, nani loa kēia a uh, hiki ke komo pū i kēia hashtag because of him a hōʻike aku i ka poʻe. uh, ma nā, nā wahi like ʻole. No laila, um, ʻae, ʻo ia kekahi mea. No laila, e komo kākou. Okay. Oh, oh, there we go. Okay. ʻAe, no laila, um, ʻo kēia ka māhele mua, mai Come Follow Me, a hōʻike ke kauoha kahiko i ka mōliaola o Iesū. A ma ka ma nā paukū mua uh, o kēia haʻawina, ua ʻano hoihoi kēia manaʻo iaʻu. Um, ʻaʻole ʻōlelo ʻia ka inoa o Iesū Kristo ma nā kauoha kahiko. Akā, hōʻike ʻia ka manaʻoʻiʻo, ka hilinaʻi, a me ka paulele i ka Mesia, a ʻo ia hoʻi ka hoʻōla pānaʻi. A no laila, ua ʻano hoihoi kēlā manaʻo iaʻu, ʻaʻole hōʻike kikoʻī ʻia kona inoa. Um, a no ka mea, ma ka puke a Moramona hōʻike ʻia ʻeā kona inoa. Um, no laila, ua hoihoi kēlā. A laila, kekahi manaʻo ʻē aʻe i hāpai ʻia, um, ʻo ia hoʻi, um, ke, ʻo ka poʻe o ke kauoha kahiko, uh, ua e kali ana lākou no, no Iesū Kristo, a ʻo ka poʻe uh, i kēia mau lā, ke hoʻomanaʻo nei kākou iā ia. Um, no laila, a ma kekahi ʻano ke kali nei kekahi um, no kona hoʻi hou ʻana. A no laila, ua, ʻaʻole wau, ua hoihoi kēlā manaʻo iaʻu. A no laila, a, e hoʻohālikelike ana kākou i nā ʻōlelo mai ke kauoha kahiko a me ke kauoha hou. A kekahi mea, a makemake nui wau i kēia kiʻi. He kanaka a pena wau ma kekahi ʻano, a nani loa kēia kiʻi mai ka puke um, Come Follow Me. ʻAe. Okay, no laila, uh, e hoʻohālikelike ana kākou i kekahi mau paukū mai ke kauoha kahiko a me ke kauoha hou. Uh, i hiki ke um, hoʻopili i nā puke ʻelua, um, a ʻike kākou, aia nō ʻo Iesū Kristo um, ma ka puke, uh, ke kauoha kahiko, ʻeā, a ua wānana ʻia kēia mau mea a pau um, o kona ola, o kona uh, kēlā pule hope o kona ola uh, ma ka honua, um, ma mua o ka ke ala ka hoʻōla hou ʻana. ʻEā, no laila, um, hiki ke hoʻomaka e Lono, e heluhelu iā Isaia a me Mataio. Hiki nō. Eia ka paukū a Isaia, 53 paukū ʻehā. He ʻoiaʻiʻo nō, ua kaʻikaʻi nō ʻo ia i ko kākou pōpilikia, ua halihali nō ʻo ia i ko kākou ʻeha. Akā, manaʻo aku kākou iā ia, ua paʻipaʻi ʻia, ua hahau ʻia hoʻi, a ua hoʻokaumaha ʻia e ke Akua. No laila, eia ka paukū o ke kauoha hou, Mataio ʻewalu, 16 a i 17. A i, a ahiahi aʻela, halihali ʻia mai i ona lā nā mea he nui wale, i uluhia e nā kaimonio. Mahiki akula ia i nā ʻuhane ma ka ʻōlelo, a hōʻola ihola i ka poʻe maʻi a pau. Pēlā i kō ai ka ʻōlelo a ke kāula ʻo ʻIsaia i ʻī mai ai, Nāna nō i lawe ko kākou nāwaliwali, nāna hoʻi i halihali ko kākou maʻi. Mahalo. Um, he manaʻo kou no kēlā mau paukū ʻelua? O, ʻae, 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 ʻae. Makemake nō hoʻi wau i ka, ka ʻōlelo ʻia ʻana, pēlā i kō ai i ka ʻōlelo a ke kāula ʻo a ʻIsaia. No laila, inā noʻonoʻo kākou i ke kauoha kahiko, aia nō nā. kāula he nui, he nui, a ua wānana nō hoʻi akula lākou no Iesū Kristo, ʻae? A laila, i ko kākou heluhelu ʻana i ka moʻolelo a Iesū ma ke Kauoha Hou, hiki ke ʻōlelo ʻia, ʻAuē, ua pēlā i kō ai i ka ʻōlelo a ke kāula a ʻIsaia, a ʻAkabu paha, a ʻEnoka paha. No laila, ua nui ka wānana ʻia ʻana no ka inoa ʻo Iesū a me kana hana. Akā, he, he nani nō ka ʻike maka ʻana i ka lohe pepeiao ʻana i kāna hana, ʻeā, i ka manawa āna i hāhā ai, i hoʻopā ai i ka wahine ʻōmaʻimaʻi a hoʻōla ʻia. Ma mua, ua wānana ʻia kēia manawa hiki ke ʻike ʻia i ka ʻoiaʻiʻo o kēia mau paukū wānana. A mahalo aku wau no ʻIsaia i nā pule i kaʻa hope aku nei, ua hōʻike aku nō hoʻi wau i kuʻu aloha no Iesū Kristo no kona halihali ʻana i ko kākou mau nāwaliwali a me ko kākou mau maʻi. ʻIke nō hoʻi wau ʻo Iesū Kristo ko kākou hoʻōla, a ma kona inoa, hiki ke, e like me ia, ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi, hiki ke māhiki, hiki ke māhiki i nā ʻuhane ʻino ma ka ʻōlelo wale nō i kona inoa. A hōʻike aku wau iā kākou ma he mana ʻo Iesū. Aia, mahalo. Mahalo nui. Um, ʻae, nā mea pōkā ʻelua uh, e Keliʻikanoe? ʻAe, ma nā Halelū, uh, ka mokuna 22, paukū 16. Ua hoʻopuni mai nā ʻīlio iaʻu. Ua pōʻai ʻia mai au e ke ke anaina kanaka hewa. Ua ʻō mai lākou i koʻu mau lima a me koʻu mau wāwae. A laila ma ka ma ke kauoha hou, aia ma Ioane, a ka mokuna 19, paukū 17 a i ka 18. A hele akula ia e hali ana i kona keʻa ma kahi i kapa ʻia ʻo Ka Iwi Poʻo, a ʻo Golegota ma ka ʻōlelo Hebera. Ma laila lākou i kau ai iā ia ma ke keʻa, a me nā kānaka ʻelua me ia, me ke, ma kēlā ʻaoʻao kēia ʻaoʻao, a ʻo Iesū ma waena. Mahalo. Uh, he manaʻo kou no kēlā? Uh, mahalo nui wau iā Lono no kona mau manaʻo no uh, nā puke ʻelua me ka hoʻokō ʻia ʻana ma ka ʻaoʻao o ke kauoha hou. Uh, ma, ma nā ʻōlelo, uh, he ʻaʻole maikaʻi koʻu naʻau ma ka heluhelu ʻana i kēia mea, uh, keu hoʻi ka ka uh, laina mua aʻu i heluhelu ai, aia nā ʻīlio a puni ʻo ia. Uh, a laila, um, ʻo ka poʻe hewa e kū, uh, e kū ana a puni ʻo ia, uh, a laila ua ʻō ʻia kona lima. He mau manaʻo ʻino loa kēia. Uh, minamina koʻu naʻau i ka heluhelu ʻana i kēia a me ka mahalo pū uh, i ke kumu o kāna hana ʻana pēlā no, no kākou. No laila, ʻo ia wale nō kaʻu. Mahalo. Mahalo nui. Um, ʻae, a laila ka mea hope, nā paukū hope, na ʻAhulani. He ʻIsaia, uh, mokuna 25, uh, mokuna ʻewalu. Kala mai, paukū ʻewalu. E hoʻopau nō hoʻi ʻo ia i ka make no ka manawa pau ʻole. A na ka Haku ʻo Iēhova e holoi i ka waimaka mai nā maka a pau aku. E lawe aku nō hoʻi ia i ka hilahila o kona poʻe kānaka, mai ka honua a pau aku, no ka mea, ʻo Iēhova kai ʻōlelo mai. No laila, na Iēhova i ʻōlelo ai i kēlā mau mea. Nāna e hoʻopau ana i nā waimaka a kākou, a e e make ana, or e pau ana, hoʻopau ana ʻo ia i ka make no ka manawa pau ʻole. A laila, ma ke kauoha hou, ʻike ʻia ke kō ʻana o kāna ʻōlelo. A ma Mareko 16, paukū ʻekahi a i ka ʻeono. A hala aʻela ka Sābati, ua kūʻai ʻo Maria ka Magedala, a me Maria ka makuahine o Iakoba, Iakobo, a me Salome, i nā mea ʻala, a hele maila lākou e iʻaloa iā ia. ʻo ia hoʻi ke kino a Iesū. A i ke kakahiaka nui o ka lā mua o ka hebedoma, i ka puka ʻana a ka lā, hele akula lākou i ka hale kupapaʻu. Kamaʻilio ihola lākou iā lākou iho nō, Na wai lā e ʻolokaʻa aʻe i ka pōhaku no kākou, mai ka puka aʻe o ka hale kupapaʻu? Nānā akula lākou, ʻike ihola ua ʻolokaʻa ʻē ʻia ʻia aku ka pōhaku, no ka mea he paku pōhaku nui loa ia. I ko lākou komo ʻana i loko o ka hale kupapaʻu, ʻike akula lākou i kekahi kanaka ʻōpiopio e noho ana ma ka ʻaoʻao ʻākau, ua ʻaʻahu ʻia i ke kapa lōʻihi keʻokeʻo, a makaʻu ihola lākou. ʻŌlelo maila ʻo ia iā lākou, Mai makaʻu ʻoukou, ke ʻimi nei ʻoukou iā Iesū no Nazareta, i ka mea i kaulia ma ke keʻa, ua ala mai ia, ʻaʻole ʻo ia ma ʻaneʻi, e nānā ʻoukou i kahi a lākou i waiho ai iā ia. A laila ma Luka, 24, paukū ʻeono, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia ma ʻaneʻi, akā ua ala aʻe nei ia. E hoʻomanaʻo i kāna i ʻōlelo mai ai iā, iā ʻoukou, iā ia ma Galilaia. No laila, ua kō, ua hoʻōla hou ʻo ia, um, i hiki iā kākou a pau ke ola hou ma hope o ka make. ʻO ia ka moʻolelo. Mahalo. Mahalo nui. ʻAe, makemake nui wau i kēlā paukū uh, ma Luka. ʻAʻole ʻo ia ma ʻaneʻi, akā ua ala aʻe nei ia. Um, he, he nani nō kēlā. Um, no laila, he manaʻo paha ko kekahi no um, kēia, pehea e hoʻoikaika ʻia ai kou manaʻoʻiʻo ma o ka heluhelu ʻana i ke kauoha kahiko. Um, no ka mea, ʻaʻole paha wau heluhelu nui i ke kauoha kahiko. ʻO kēia paha ka, ka nui loa o koʻu heluhelu ʻana. Um, uh, kēia makahiki. Um, no laila, pehea ko ʻoukou manaʻo, uh, pehea e hoʻoikaika ʻia ai kou hilinaʻi, kou manaʻoʻiʻo uh, no Iesū Kristo uh, ma o ka heluhelu ʻana i kēia um, kauoha kahiko i kēia makahiki? Like hoʻi kēia me kāu e Pōmaikaʻi, ʻaʻole nui koʻu heluhelu ʻana i ka ke kauoha kahiko. Akā, um, um, i koʻu manaʻo, ʻano like kākou o kēia au me kā lākou. ʻAʻole kākou i ʻike maka iā Iesū, ʻaʻole i ola ma ka wā like me ia ma ka honua. A no laila, he poʻe ma, ma ke kauoha kahiko, he poʻe i, um, i lohe, i, um, i hoʻolohe i ka moʻolelo ona, a i kakali, um, i i lawe i nā berita, lawe paha, ʻaʻole wau ʻike no kēlā ka huaʻōlelo kūpono, akā i hana i nā berita um, no ka hoʻomākaukau ʻana iā, iā lākou iho, um, no ka ʻike ʻana iā ia, no ka, ka noho pū ʻana me ia ma hope o kēia ola, a like pū hoʻi kākou o kēia au. No laila, i ka heluhelu ʻana, hiki ke ʻano hoʻohālikelike a hahai i kā lākou mau laʻana maikaʻi, no ka mea nui nā mea maikaʻi a maikaʻi ʻole o, o nā moʻolelo, um, i hiki iā kākou ke mākaukau no ka lā e hui hou ana me ia, me Iesū. Um, ʻo ia nō. Pēlā nō koʻu manaʻo e Ahulani. Um, he hōʻoia kā kākou e heluhelu ana um, ʻike kākou i ka wānana ʻana o lākou ma ke Kauoha Kahiko. A laila, ʻike kākou i ka hoʻokō ʻia ʻana ma ke Kauoha Hou. A eia kākou ke kali nei i kekahi hanana hou i wānana mua ʻia, a no laila, uh, uh, hoʻoikaika ʻia koʻu manaʻoʻiʻo ma o ka ʻike ʻana i, i kekahi mea i wānana ʻia a kekahi mea, kēlā mea i hoʻokō nō ʻia, ʻia nō, a laila, uh, eia nō kākou ke, ke hoʻomākaukau nei no kekahi mau mea hou. No laila, mahalo wau i, i ka hiki ke heluhelu i kēia mau mea. Mahalo. Mahalo nui. Um, noʻonoʻo wau i kou manaʻo uh, Keliʻikanoe, like, he aia kākou ma ka puke ʻekolu, kekahi puke hou. Um, yeah, no kēia wā, uh, no, no ka mea loaʻa ʻo kā ka ʻōlelo Hawaiʻi, Revelations, yeah, no ko kākou wā, no laila, ʻae, he, he maikaʻi ka ke aʻo ʻana mai kēlā wā, a laila, uh, hoʻomākaukau. Ua like me ke kali ʻana i ka season 3. ʻAe. ʻAe. Mahalo. ʻAe, he, he manaʻo koʻu no kēia mau paukū a me ka ke ola o Iesū Kristo. Inā noʻonoʻo wale kākou i kona ola ma ke kauoha, kauoha hou, A inā ʻo ia i make a pau, ʻaʻole hoʻōla hou ʻia, laila hiki ke ʻōlelo ʻia he he kumu maikaʻi ʻo ia, he kanaka keu a ka haʻahaʻa, a he kanaka i hana i nā nā ka mana i hōʻike ʻia ka mana a ke Akua. Inā ʻaʻole hoʻōla hou ʻia ʻo ia, pehea lā kākou e hoʻomanaʻo ai iā ia? I kuʻu nānā ʻana i ke kauoha kahiko, a ʻo Iēhova nō kona inoa, no laila, ua kaʻi, kaʻikaʻi ʻia ka, nā poʻe mamo a ʻIseraʻela e, e a Mose, a kākou e heluhelu nei, a ua hiki ke ʻike ʻia ka mana a me ka ikaika a Iēhova i kona hoʻōla ʻana iā lākou ma kekahi ʻano. A ua hiki ke ʻike ʻia ka, ka hana manomano a ke Akua. Akā, wahi a ka lohe, wahi a ke kanaka, a ʻaʻole pā ka naʻau i ke aloha a ke Akua. ʻAno makaʻu kākou i ke Akua i ka nānā ʻana i kēia ʻano Akua ma ke kauoha kahiko. No laila, i kuʻu manaʻo no ka kīloi ʻana i kēlā manaʻo e ʻo ka makaʻu wale nō i ke Akua iā ʻoe e pule ana, ua hōʻike kino ʻia ke aloha nui o ke Akua ma o kana hoʻouna ʻana i kana Keiki ʻo Iesū Kristo. Ua kino, ua hiki, ua hiki ke ʻike ʻia ma ke kino i kona maka, i kona minoʻaka i ke kanaka, i kona hoʻopā ʻana i ke kanaka me kona lima, i nā kanaka makapō a me nā kanaka kuli pepeiao, a ua hiki ko lākou hoʻokaʻakaʻa ʻana i ko lākou mau maka, ua hiki ke ʻike i kona maka aloha, a ua hiki ke lohe i kona leo aloha. No laila, ua Ua hele a kino kēia Akua no kākou. ʻAʻole i pau ka moʻolelo ma laila. Ua make a hala ʻekolu lā, a ua, ua ala hou maila ʻo Iesū. A ʻo ia kā kākou e hoʻomanaʻo nei, e hoʻolauleʻa nei, ʻo kēia ka lā e ho, e ala hou ana ʻo Iesū no kākou. A ʻo, ʻo kākou nā kānaka ma hope pono o kēia, kēia wā, ʻeā. No laila, ʻaʻole wale nō kākou e, ʻaʻole kākou e, e kali wale nō i kona hoʻi ʻana mai. Hiki iā kākou ke ʻike i kona lima, kona lima ponoʻī i kēia manawa ʻānō i loko o ko kākou ola. ʻAʻole pono kākou e kali a hiki i kona hoʻi hou, hiki hou ʻana mai. Hiki iā kākou ke ʻike i ka lima ikaika a ke Akua a me ke ka lima aloha a ke Akua ma ko kākou ola. A ua ʻike nō hoʻi wau i, i ka, ka lima aloha a ke Akua iaʻu e, e ʻai ana i ka pelena a me ka wai i kēia lā, hele aku wau i ke, uh, i ka hale pule, uh, kapa ʻia kēlā he ʻahaʻaina a ka Haku. A he ʻahaʻaina maoli nō. Ua piha nō hoʻi kuʻu ʻuhane. Ua piha kuʻu noʻonoʻo, piha kuʻu naʻau i ke aloha, i ka maluhia o ka Haku. A ʻo ia ke kumu o koʻu hele mau ʻana ma nā lā Sābati i ka hale, ka hale pule, e komo i kēia pelena o ka ʻaha, ka ʻahaʻaina o ka o ka Haku. No laila, ʻo ia kekahi manawa, ʻaʻole, kekahi manaʻo, ʻaʻole pono kākou e kali a hiki i ko kākou nānā kino ʻana iā ia, launa kino ʻana iā ia. Hiki iā kākou ke ʻike iā ia i kēia manawa ma ka ʻuhane. Oh, yeah, mahalo, mahalo nui. Uh, mahalo no kēlā mau manaʻo. Uh, he Um, maikaʻi kēlā, pili kēlā i kēia um, māhele ʻē aʻe. Maluhia a ʻoliʻoli au ma o ke kalahala o ka Haku. Um, no laila, ʻo kēia ka mea nui, ʻeā, ʻo ka kekahi mea nui o kona pule hope, ʻeā, ʻo kēlā hana, ka pule ʻana ma Getsemani, um, no ke kalahala ʻana um, i nā hemahema o kākou, nā ʻehaʻeha, nā mea a pau. Um, no laila, Pehea e maluhia a ʻoliʻoli ai kou ola i ke kalahala o ka Haku? A he moʻolelo paha kou no kekahi wā i ʻike leʻa ʻia kona lima ma kou ola? Inā makemake kekahi e kaʻana. Mau nō, um, ʻo, ʻo kēia paha, ʻaʻole paha, ʻo kēia ke kumu uh, o koʻu koho ʻana e lilo i hoahānau ma kēia ʻekalesia no ka, ka ʻike leʻa o ko kākou um, ʻo ka hiki ke hoʻi a noho me ke Akua a me ko kākou ʻohana, a ʻoiai ua a he hoʻōla pānaʻi ko kākou ʻo Iesū Kristo, um, a ma muli o kēlā, uh, ʻo ia ke kumu o ko kākou hiki ke noho hou me, me ke Akua. Um, eia naʻe, mau nō ko, koʻu ʻimi, an, ʻimi piha ʻana i ka maluhia piha a me ka ʻoliʻoli a piha i loko o kēlā kaumaha o ka ʻeha a me ka ka hala ʻana o ka poʻe a me kēlā mau mea. Um, eia naʻe maopopo wau, he, he ʻike koʻu no kēlā mea. A, a, a maopopo wau, ʻaʻole ʻo kēia, ʻo, ʻo ka ʻo ka manaʻo o kēia, ʻaʻohe kaumaha, akā ʻike wau i loko oʻu, um, a he maluhia ko loko, um, mau nō naʻe, mau nō koʻu ʻimi ʻana i kēlā ʻoliʻoli i loko o ka, ke kaumaha o uh, kēia, you know, ka, ka ʻeha a me ka hala ʻana o, o, o nā mea a pau, a me, you know, ka ʻeha o, a, a, o nā lawe, ka lawehala ʻana a kēlā mau mea. No laila, ʻike ʻoukou i kaʻu e mau nō koʻu ʻimi ʻana i kēlā. ʻAe, ʻike wau i kou manaʻo. um, mahalo. A e hoʻo... Hoʻomau paha wau no ka mea ʻano pili, pili nō kēia, ʻo kēia ka mea hope. Um, ma o kona kalahala, kōkua ʻo Iesū iaʻu, um, hiki ke lanakila ma luna o nā lawehala, ka make, ka, nā pōpilikia, me nā nāwaliwali. Um, no laila, pehea i kōkua ai ʻo Iesū iā ʻoe, a he mea nui ʻo ia iā ʻoe, no ke aha? A makemake kekahi e kaʻanalike? He nani nō ka manaʻo o Kalahala, eh? Ka mea i kala i kou mau hala, kau mau hala, i hana iho. A ma kekahi ʻōlelo ʻia ʻana, ʻōlelo ʻia nō kēia kalahala he puʻu kalahala. A he, he, he kiʻi nani kēlā. Hiki iaʻu ke ʻike i kēlā puʻu me ke keʻa. ʻEā, me ke keʻa i kaulia ʻo Iesū ma luna kēlā keʻa. Ua make ʻo ia no kākou ma kēlā puʻu. A hiki iaʻu ke ʻike ma ka puʻu āna i e pule ana, a ua noi aku ʻo ia i, i ʻekolu haumāna e kakali ma ka ʻaoʻao a e kōkua e kākoʻo mai ma kekahi ʻano. A ua moe lākou a pau loa. Ua hiki iaʻu ke ʻike i kona pule ʻana i ke Akua ma kēlā puʻu. A ua hiki iaʻu ke ʻike ma kēlā kekahi puʻu ʻē aʻe me kēlā pōhaku. Ua paʻa nō hoʻi kēlā puʻu i ka pōhaku. Ma ka lā ʻekolu, ua ʻolokaʻa ʻia, ua ʻolokaʻa ʻia kēlā pōhaku. A ua puka, ua puka lanakila ʻo Iesū. No laila, ma nā puʻu ʻekolu a pau, ua, ua puka ʻo Iesū no ko kākou mau lawehala ʻana. A he mau puʻu ko kākou. He mau puʻu ko kākou i luna a i lalo, nā awāwa o ke ola, a me ke kiʻekiʻena o ke kuahiwi ko kākou piʻi ʻana i nā kuahiwi kūlipilipi a hiki i ka piko, a hiki iā kākou ke ʻike i ka nani a ke Akua ma ke kiʻekiʻe, a hiki iā kākou ke ʻike i ka haʻahaʻa o Kehena o ko kākou ola. Akā, ma ka piʻina a me ka ihona o ke ola, aia nō ʻo Iesū me kākou. I ka manawa a pau. Pehea kākou e ʻoliʻoli ai iā kākou e ʻike ana i ka, i ke kaua ma ke kīwī ʻeā ma ʻUkelena e Lukia? Pehea kākou e ʻoliʻoli ai? Kuʻu manaʻo, ua kuhi hewa kākou i ka manaʻo o ʻoliʻoli, o hauʻoli. Ma kēia kahu, ʻo ke kahua o ke kaumaha, Ua nui ke aloha o ke Akua ma muli o ke kaumaha. ʻO ka manaʻo kekahi ma kekahi ʻano he, he, he molia, he mōhai. Ua ʻike anei ʻoukou i ka manaʻo o kaumaha, he ua kaumaha au i ka, kekahi mea, ua mōhai aku. No laila, ua ʻike maoli ʻo ke Akua i ka hauʻoli nui, i ka ʻoliʻoli nui ma muli o kēia kaumaha. ma muli o ke kaumaha i kanaka, i kona ola. No laila, iā kākou e kaumaha ai ko kākou ola ma ka lawelawe ʻana e like me kā Iesū, pehea lā? Ua hele wāwae ʻo ia, ʻaʻohe ona kaʻa, ʻaʻohe ona, ʻaʻohe ona mokulele i ka hele ʻana ma kahi, ma ka, kekahi wahi a i kekahi wahi. Hele wāwae ʻo ia. Lōʻihi i ka hele ʻana. Pehea kona manaʻo, luhi kona kino, ʻae, luhi kona kino. Mamake e noho ma ka ʻaoʻao, hiamoe, maha, hoʻomaha, ʻae. Ua hoʻomaha nō ʻo ia i ka wā kūpono. Akā i kuʻu manaʻo, nui kona uh, mōhai ʻana no kēlā mau poʻe. No kēlā mau poʻe. A ua hele wau i kuʻu mikiona ma Iāpana. A nui koʻu hali. I ka mōhai ʻana, i ka kaumaha ʻana no nā poʻe aʻu i lawelawe ai. Hiki ʻole iaʻu ke poina i ka hana nui. a ke Akua, a me ka hoʻohonu ʻia ʻana o kou naʻau i ke aloha, ka hoʻopiha ʻia ʻana kou naʻau i ke aloha no kēlā mau poʻe āu e e lawelawe ai, ʻaʻole hiki iaʻu ke poina i kēlā mau poʻe aloha. Nui kou mahalo ka lawelawe ʻana i kēlā mau poʻe, a ʻo ia ka ka nani o kēia mikiona e. Ka mikione, ka hana mikioneli, ʻo ia ka hana nui. A ua ʻike nō hoʻi kākou i ʻekolu makahiki a ko Iesū mikiona e, a ua mau nō, ʻaʻole i pau. Akā, pēia nō i kōkua mai ai ʻo Iesū iaʻu. A ua kāhea, ua kāhea ʻia kākou e ia e hoʻomau aku i kāna hana, ʻaʻole i pau. No laila, e like me kā ka ʻōlelo ʻia ʻana, ko kākou mau lima, ʻo ia ka lima a ke Akua, ko kākou mau waha, ka, ka ʻōlelo, ka waha a ke Akua, ko kākou mau pepeiao, ka pepeiao a ke Akua. E kōkua aku, e mālama aku i nā kānaka e like me kā Iesū i hana ai. E kala mai iaʻu. Nui ka, ka manaʻo, kala mai iaʻu. Mahalo, mahalo nui no kēlā mau manaʻo. Um, he manaʻo ko kekahi, inā ʻaʻole, uh, ʻo ia nō ka pau ʻana o kēia haʻawina, a ua maikaʻi koʻu ka nanalu ʻana i loko oʻu. Um, pehea i kōkua ai ʻo Iesū iaʻu um, ma nā ʻano like ʻole o koʻu ola. A nui, nui koʻu mahalo uh, no kona, kona aloha a ka hoʻomanawanui um, me aʻu, kaʻu mau hana, koʻu mau koho, uh, aia nō ʻo ia ma laila e hoʻomanawanui nei a kali ana uh, iaʻu. Um, no laila, uh, mahalo nui wau uh, iā Iesū no kēia, no kona kalahala ʻana, um, ʻike ʻo ia i koʻu mau hemahema, ʻike ʻo ia i koʻu mau mea nāwaliwali, a ʻike ʻo ia i nā ʻeha, nā ʻehaʻeha. A kekahi manawa noʻonoʻo wau, huh, pehea lā hana ʻino kēia kanaka iaʻu, a, akā, inā noʻonoʻo wau iā Iesū, ua like nō, ua hana ʻino ʻia ʻo ia e like me kēlā hana. No laila, ʻike ʻo ia i ka ʻeha, ʻike ʻo ia i nā mea a pau, a hiki iā ia ke kōkua, um, a kōkua a maluhia ko kākou naʻau, ʻeā. A e like me kā Lono, hiki ke ʻoliʻoli i ka, i ka maopopo ʻana i kona aloha, ʻeā. Um, i loko nō o nā wā kaumaha a ʻehaʻeha. No laila, um, mahalo nui no kēia hui ʻana, a ʻo ia nō koʻu mau manaʻo no kēia haʻawina no ka lā Pākoa. A ʻae, ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. Mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi no kēia haʻawina a me ka hōʻike pū ʻana iā mākou i kēlā uh, paena pūnaewele uh, ma ke kaua pūnaewele o um, ka ʻekalesia. Hoihoi nō kēlā mau haʻawina no ka lā Pākoa. A, a ua maikaʻi kēia haʻawina no ka hoʻomaopopo ʻana i ka mōliaola o Iesū Kristo a me kona a hoʻōla pānaʻi ʻia ʻana no kākou. Um, no laila, mahalo nui no kēia haʻawina a me um, nā manaʻo i hāpai ʻia. A no laila, a, a me kēia e, e pau ana kēia haʻawina a hauʻoli lā Pākoa iā kākou a pau. A e Ahulani, hiki paha iā ʻoe ke pule no kākou i ka, a, no ka pani ʻana i kēia hui ʻana o kākou. Hiki nō, mahalo nui. E hoʻomalu kākou, e ke Akua mana loa i loko o ka lani. Nui kā mākou mahalo iā ʻoe no ka ʻUhane Hemolele i noho pū me mākou ma kēia hālāwai. Mahalo nui um, i nā ʻōlelo i palapala ʻia i loko o ka Paipala ma ke kauoha kahiko a me ke kauoha hou. A mahalo hoʻi i ka um, i ka ke kāula ma ka honua nei ʻo Russell M. Nelson. E hoʻopōmaikaʻi iā ia i kona alakaʻi mau ʻana i kāu mau keiki. Um, i kēia wā pākoa e ke Akua, mahalo nui mākou iā ʻoe i kou hoʻouna mai ʻana i ho, hoʻouna ʻana mai i kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo no kona no kona hoʻōla pānaʻi, no kona uh, noke mau ʻana e hoʻokō i kou makemake ma ka honua nei. I hiki iā mākou a pau ke hoʻi hou me ʻoe a me kā mākou a me ko mākou ʻohana um, ma hope o kēia ola. Mahalo ke Akua i um, kou aloha nui um, a me ka, ke kala ʻana i kā mākou mau lawehala ʻana a me ka hoʻoikaika ʻana i kā mākou mau nāwaliwali. E ʻoluʻolu e, po, e ke Akua e pōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau um, i kēia pule um, i hiki iā mākou ke aloha aku ʻimi i nā keiki mākaukau e lohe i kēia ʻōlelo hou. A eia kā mākou pule ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū. ʻĀmene. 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 Iesu Kākou aloha. Aloha hui hou kākou.